Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman sekalian. Ya, kali ini ya kita coba untuk membahas sebuah tang ya, yang biasa disebut tang krimping. Ini untuk kita yang lebih bongkar-bongkar dan seperti contohnya kita mau pasang relay ya, kita butuh tang-tang yang begini. Selain untuk memotong, dia juga bisa untuk merekatkan skun pada kabel gitu. Baiklah, kita coba aja untuk buka. Di sini saya beli produk Tekiro. Ini harganya saya dapat di 44.000 ya. Kalian bisa cek ya di marketplace Tekiro flagship store. Itu sudah sama ongkos kirim ya. Seperti saya yang bilang, kalau saya bilang harga itu sudah sama ongkos kirim ke daerah saya yang melewati 3 provinsi dan menyeberangi salah satu selat ya, karena beda pulau dengan Pulau Jawa. Nah, di sini kita akan coba buka. Ini petunjuk penggunaannya. Seperti biasa, untuk memotong, untuk krimping. Nah, ini mungkin krimping itu yang merekatkan ke skun. Nah, kalau yang satu ini mungkin untuk kupas kabel ya. Tapi kalau saya menyarankan kalau mau kupas kabel, kita pakai tang pengupas kabel biasa ya. Lebih gampang. Nah, kita buka ya. Merek Tekiro. Ukuran ini untuk ukuran kabelnya ya, 1,5 2,5, dan ini untuk mengkrimping skun ya. Ini kita lihat, ini dia ada bentuk begini supaya skunnya rapi ya waktu kita rekatkan sama kabel. Dan juga dia ada untuk ngupas kabel nih, ukuran kabelnya ukuran 6, ukuran 4, ukuran 2,5, 1,5, ukuran 1, dan ukuran 0,75 ya. Seperti biasa bahannya bagus dan enak ya digenggam. Oke, kita coba aja dulu satu buah kabel ya. Ya, kita coba potong untuk kabel. Ini kabel instalasi listrik rumah ya. Kita coba potong. Ternyata sangat gampang. Wah, tapi nggak tahu ya bisa dipakai untuk kupas kabel enggak. Ukuran 2,5 ya, kita putar-putar dikit ya, ternyata bisa, walaupun agak sulit. Bisa ya, tapi tetap saya sarankan pakai tang pengupas kabel, lebih gampang. Nah, sekarang kita akan coba untuk memasang skun. Ini sudah ada satu buah skun dan satu buah kabel, belum dikupas ya. Kita kupas dulu. Ini ukuran mungkin ukuran 1 ya. Kita coba. Ya, bisa. Ternyata lumayan gampang ya kalau kita pakai peralatan begini. Nah, untuk kabel ini usahakan ya. Nah, kabelnya diletakkan begini sehingga yang ujung ini ada tempat merekatkan juga untuk bagian kulit kabel. Selain untuk isi kabelnya, kita lebihkan ke depan seperti ini. Kita akan coba ya, ini ukuran berapa ya.
mungkin ukuran 1,5 ya, kita coba. Beribet nih. Nah, kita taruh di sini ukuran 1,5. Sebentar, ini terlalu melebar, kita kecilin dulu. Kita kecilin dulu juga yang ini. Nah, biar dia masuk ya, harus pas masuknya biar nanti erat. Nah, kita masukkan di 1,5. Kebalik ya. Oh ya, kebalik nih. Gini ya. Nah, kita coba di ukuran 1,5 ya. Usahakan jangan terbalik biar hasilnya merata dan bagus. Tekan itu ini dua kali ya, karena dia terlalu lebar. Tekan lagi ya, sudah. Nah, gini hasilnya ya, kencang ya, dan yakin ini enggak bakalan lepas. Nah, satu kali lagi kita untuk yang mengeratkan pegangan pada kulit kabelnya ini ya, yang kedua. Ya, kita coba. Bismillahirrahmanirrahim. Usahakan pas banget ya di tempatnya, dan langsung kita tekan ya. Nah, inilah hasilnya ya. Mungkin agak sedikit kurang bagus ya, karena ya yang melakukan nggak profesional ini. Tapi lumayan ya, bisa kita perbaiki lah. Nah, ini jadi hasilnya lumayan rapi dan kuat. Ini cukup kuat ya. Dan kalau kita mau lebih rapi lagi, ini bisa ditutup dengan apa ya, selang bakar atau kabel bakar ya. Jadi ini tertutup ya. Mungkin itulah ya salah satu kegunaan dari tang krimping ini. Ini kita butuhkan ya untuk ya kita membuat relay ya pada mobil, baik relay klakson ataupun relay lampu ya, dan AC juga. Kalau kita pakai tambahan extra fan, kita butuh relay. Pokoknya ini berguna lah untuk kita ya. Baiklah teman-teman, mungkin itu dulu yang bisa saya sharing kepada teman-teman semua. Semoga bisa berguna untuk teman-teman dan juga bisa bermanfaat untuk saya ke depannya. Baiklah, sampai ketemu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.